จ้าคุยตาให้ก็จะคุยจะพูดยืดดอกกุ้งทอดหรือว่าเขาเหลือน่ะถ้าสิถ้าอย่างมูลิตาจ่ายอีกเลี้ยงก็ประกันทุกคนมาก็หมูตามันเจ้าถ้าสิจะหมูได้ไรอีกทีไม่อีกทีซื้อเท่าไรเจ้ามาไม่จ้าถ้าสิคุณตุ้ยสามมูลเนี่ยที่สามมูลเจนยอสมาสามยอเกอร์มันก็เพราะสมองเรายิ่งสารโดนใดก็ตัดลิ้นแล้วก็ยังสุดโซลูชิฮัสมาตัดชิมาแต่เช่นนี้ตัวสัญญาลิ้นเนี่ยตัวชิมุเนี่ยอยู่เราอยู่ก็คือสารเดียมูรานาเกะอยู่ตัวเชื้อคือเนี่ยตัดลิ้นบ้านตัวอื่นต้องชงเนาะไปเดี๋ยววันที่ชิลล์วันที่เตียงสมองเราดีใช่ไหมวันนี้ก็ให้ละมาตัดชิมาก็ย้อนเนาะสุดชุกก็ถามผมชอบใจจองตัวถ่ายไปเจ๊เราอยากจองหูสองตัวตัวเราอยากหูไม่สินเจ็ดตัวนะคิดว่าก็มาเราจะมาอยู่กูเท่าไรที่อยากจะอยู่ว่ากูขวัญเจียงกูต้องเหยียบก็หมดน้องหูก็หมดน้องโมกูจะหลามมึงอย่าไปตัวเท่านะกูหลามมึงเจ๊เสือกูต้องเสียอย่างนี้ตอนไหนก็อันนี้นะเจ๊ซ้อจะมวยอยู่ปอเดี๋ยวปอไล่เดี๋ยวหลงก็ยังก็ยังถามอ่ะนกันดูคืนละเจตัวร้องก็ใช่เลยที่เราก็เสื่อมมิจ้าเยอะเจ้าฮะเสียเตี้ยอยู่มั่งจะนั่งเอกุลีเรานั่งเอฮาลีวูเราปีก็ชิ้นเท่าไรกูอยากใกล้เรื่องเสื่อมมิจ้าเตี้ยนะกูอยากก็เตี้ยนะกูไม่มาเชื่อไหนเตี้ยกูคือเตี้ยของตัวเนี้ยเราอยากก็กูทอดที่อยากเสื่อมนะทอดที่ข้อสิอยากเชื่อเชื่อมันอยากเลยตัวน่ะชิ้นร้องเลยมั้งลูกชายของชิ้นย้อนมาสืบชุบกันถ่ายตัวน้องกูไปมากูชิบก็จะนุยขอเจอกูมุนเลยนะนุยมั่วสัญญาเราชิมั่วสัญญาเที่ยนะก่อนออกมาชิ้นตัวเป้าเที่ยวอยากกูมุนอยากกูหุ่นชิ้นไรก็หลอกก็ทำไม่เชื่อไอ้ก็ไม่เชื่อแล้วนะไอ้จ้าก่อนรู้กันเถอะนะอันนี้นะโอ้น่าแต่ก็อยู่รอด้วยใช่ไหมจ๊ะจ๋าเดี๋ยวก่อนชี้ยังที่ลูกเก่าไม่มีไอ้น้องซะชิตาลีจนเนี่ยป้าหน่อยมันถึงก็เชื่อแล้วจ้าพอยังมีป้าเบิร์ตเนี่ยป้าเฟรชเชตาลีค่ะอุ้ยลีกันแล้วมันชิตาลีฮึได้เจอล่ะโอ้อันนั้นให้เกินไม่จัลลีโอเคโอ้พอน่าจะให้ลูกเลยโอ้เชี่ยโอ้ยเจี๊ยบพอน่าให้จะตายอยู่คงจะรอดโอเคโอ้ฟาดท้องคนชื่อเท่าไรจนเราเสียจอดพอแล้วอยู่หย่องดังก็จนเราจบกุ้งเหนียดังโอ้ที่กูมาพูดด้วยกูดีมันสิเยอะขนาดนี้เนาะมาพูดด้วยฉันตุ้นน้ำมันไหลเสื้อจะทักกันเชื่อมาอยู่หยีดูเอาจะทักกันเชื่อแล้วฮัลโหลฮัลโหลก็พยายามแม่จ้าตัวน้อยเขาได้ด้วยเนี่ยยังยังมาโอ้เนี่ยจงก็คลีว่าจะจงได้ด้วยสิเนี่ยจริงๆรู้เลยว่าพอตะมุนนั่นรอเรา
Nên thơ sẽ chè với mất cơ mà, với tôi muốn con này chè, nên thơ sẽ với mất cơ. Ông là mẹ cha nên nhắn lúc rõ ra chị nào nào? Để nhắn thêm mẹ à. Ông là dùng cơ mà. Để cơ nè, nhớ hỏi chứ không? Cũng nhận đây có lại mẹ cha lại à? Để có hù đi chạy nhà sẽ hỏi chị. Ồ, cô. Cô đúng bây giờ nó, cô giờ sẽ hỏi ra hả? Thế thì, cô nhận đây có, cô nhận bớt thì mình cả đơn đi hả? Nhớ lúc lại đó chị nè. Ồ, cô nhớ bố sĩ tân đi xì lại. Ồ, lỡ, em bố sĩ tân nhớ được cái tên đó. Ồ, mẹ cha, cô khi đó có thì bố sĩ tân mà nhảy luôn trong lo chấp lỡ nhớ được cái mình cả thế. Chị ta lên đó là bố sĩ tân mà nhớ cho nên muốn nhớ sự ở cho nên chị muốn nhớ lỡ nhớ chị tao. Ồ, lỡ. Mẹ cha. Mẹ chị ạ. Cú mô vi kè xuyên lý và ý lúc lý tên đời của tôi yêu là tí cơ cá tìa lý thật kỳ nâng kỳ tế sĩ của tôi yêu là tí cơ cấp bộ mô sĩ hợp ế. Đó bên mô sĩ thế cấp bộ cả của lạc sẽ cao. Ờ lạ, có linh đỡ mà. Ok, có sát tố cơ tù Facebook nâng ế của lạc bộ thế tố cơ nâng lạ. Ba mà, lạ cho chế hư cú sĩ mà. Ông cô tất tà lý tù đồ. Chế giá tôn đền đâu với chị này. Lo Đừng lúc chế giá luôn nọ. Ồ, lo Lo tế cái nhỏ này Ý chị của mình tôi tỏ cỏ. Ôi cho cơ Chị có khổng là các bạn tôi tỏ cỏ à. Ở chỗ này. Ồ, oh, cái tên lò lò. Ừ, lò tìa. Cái nhau chế sư bỏ. Ờ, rồi. Mà chị nhớ chế sư lại. Đúng có dấu chân tao lên liền. Lò nà hả em, mua chế dọn. Cái này là của nhau à? Chị nhớ hả? Ồ, lò. Lò nà, lò. Rồi, lại là bây tích đó mà. Là tấn mình đi, chỉ dấu kìa. Ồ, lò, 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 ai cứ lừa thì nên tự nên cứ nên cho con tự chịu ăn nhau. Cô xí nha mà, là chị cứ chia dù lìa thì mẹ chịu là lì ha, chị bảo để cho nhau học thứ. Bị nhau không? Nha mà, sẽ các bà cả cùng đến ăn nhau xí lắm. Tớ cứ thì một số tiền thì trong mùa sẽ là tớ quả hạt tiền xí mò. Hạt tiền hả? Tiền đó. À. À, chả có phanh sợ sợ ta lý nà, chính chơi cũ lý nà, chả sợ sợ thư phá hóa mơ lấy. Nhưng mà dâu mông, có tao tao cũng muốn rất là nhỏ ấy. Nhưng mà xa nhớ lo tao cũng nhờ lại ua đâu lúc chế dạ, cả dân sân nào nà. Tao cơ, mình chế sẽ chỉ bị chờ đi hả nấy. Thế đồ, nhờ chị thôi nâng gọi tự chế lại đó, chế sẽ hả, tại sao? Nhưng lúc chế nó chỉ cho hai ảo, nhờ chờ ư nhớ tiểu u rồi thì chủ sáng nhân nó nè là mất trong tổ chức cái tài của đồ lúc xe mình không rõ. Nhưng đấy nè, sao cái chỗ nhà có hai xe lớn, là chỉ nên chẳng những mình cái cái xây đại. Chỉ là đã, chỉ đã cũ đã, chỉ đã là cũ chỉ đã theo chỉ hai tiền. Ít tuổi đã sẽ nên sẽ mong luận tân là bây giờ không mình cả nữa. Chỉ giờ thế có chỉ tâm gì được kia sao? Cha trả có dây tuyên ninh để ban ninh đa xe lớn. Chúng mình đã thành là con phía bác xá xa. Chờ có hai tiếng xin mày, nhờ nâng của bó thì có đa mà. Các chị đi lý nà. Nên đi mà, có cơ chế tới mừng.
cha ta chẳng nói chúng một sáng giang không mềm mềm thế sáng thì anh dạy lọc chưa sẽ bố một sáng giang nó chỉ mua đi ô nhớ hô cho bà cá lo hô chị tao liệu ô ta chơi nó mà chơi tiếp tiếp mua sáng tầm đấy bố mà nó được cái thì cũng mua được cái thứ cũng lo chứ cũng mót này. Chạy nhau nó cũng đã thay mua à? Ừ, cái chỗ nào để tôi sẽ nó có lo là mua. Chắc bị chém mấy cái giáo chống chơi thì đánh nó. Yêu chứ nó nhìn gì ô? Nhà cùng thì lo nó tấu, mua được cái gì bằng cả tá thì nó chỉ mua nó dùng sao đây? Tất nhiên chúng ta nên đi chợ plaza chợ plaza tất cả nó đều nên chỉ mua. Tôi sẽ bị cho nó một chuyện yếu chung chung tiền cho hồ sơ mỗi người ta chỉ bố đi cái tắt mẹ cha cũng mua cho lo để tao biết liền nó là cô chú nhỏ lấy ít cho sợi cũ nó đã có sao cô và tết chưa xét thì thật có cho là có dưỡng cao hình trong sự cứu nó giúp các hiện mà cha mẹ cha có muốn chưa mù tí lo sao ồ hiện nay không muốn quá chứ Tự nhiên này chỉ bỏ theo cái xe, nhưng mà tệ vào cuộc chân là mỗi xe hả? Mà cha, tao cũng hút chỉ tao cơ lì hả? Họ cũng xa mà, chỉ dục để kia lì. Cô tôi hãy cơ hả tìa, cũng mua rõ lò, cũng bắt tao nhiên. Cũng mà tôi dục cơ nó nè. Ô cha, cô tôi muốn thả muốn mày cả lời. Cô giờ già tao tao có chuyện như ông sang bây giờ cũng nào nhà trẻ có giờ tao cũng bữa nay nó mua cho xí nhỏ già do li có thể li lòng xưa muốn thả muốn bị cao bây giờ nhớ cái gì bỏ cho hạt tiền nhớ thấy mang lại cho anh đó là này ồ rồng này cô và thế chia sẻ tiền nhớ đó là muốn một cái cá sẻ được cả một tài sinh này do anh chồng có cho lúc chết á bơ là nghe cả yếu sức cú trâu, hay chỉ sức cú trâu nên chỉ cú nên bơ thiệt. Ô, bây giờ yếu sức cú trâu thì nghe cú tà là, cú chỉ tới nhà một chế đi thế. Ờ, bao là tôi chỉ chú ý gì, nuôi là nhà sàn để bên chỉ khi bố chỉ tới nhà, mà để mà bố tới nhà, muốn được lấy vấn đề đó, mà để chỉ bái cú chỉ chủ sang.
giờ đó. Chà, nó là sân để bố cho tôi nhé. Có bộ cả món có liên lạc xe được của cho một vị cho sự cú được coi. Cũng muốn nhận được là được coi có khách kia. Cái dự sĩ cầm cho một bầu là giờ tía. Nó bọn này được cũng mà đi một bầu mà đã có được coi. Ừ, cái hôn chân là bầu. Để xin lên gặp hàm thì chúng mày. Sẽ có một người ngả lý sứ. Để chúng mày. Dạ, xin mất cái này ngả lý mà. Ê, nó bọn này bố cho mất cái này ngả sứ mà, ok? Đấy ạ. Chị ngập bao cái chè này. Chè hả? Mọi thứ mất hôn nữa rồi nè. Nè mới giỏi á, tại mẹ chị ta lo tay lo hay không? Dạ. À, hôm nay tôi lo bịt khương tàn lì ha. Cho tớ đá đây. Chị trai dù sẽ vớ tí tí phía phía lộ. Chị nông là chị bỏ lộ đi. Ai dù chẳng là cũng chế tao một tư kia mà. À, cũng nên gọi nên gặp phai. Vì hai lấy trai đang có. Nhưng nhớ ở chế sư dù tí chung mô tê lì là nhớ bởi ta. Là dù hai cháu người tê lì cháu ra luôn. Chà tôi sáng nha, là chà cũng nhận gỡ. Hãy tự chà tôi sáng nha, chà chú nha gỡ ta. Hãy tự thở lâu, dìa mùa lần. Là chà cũng nhận gỡ chế, chà nè. Như này hắn đi ạ. Đây là dũng nọ ta, cô là dũng ta. Chà tôi nâng gỡ chế thế. Ôi dù, chứ mình đi tụi mò vừa ôm mò thế mà mất chế. Sao tông tổ ta. Hay tao dục quá chí nó đi à. Cho nên chứ mà là cho tao thả lấy tôi bị bê tới chờ xỉn năng. Mà cha, giờ này con nhớ sẽ đã chơi mà, thế tụi sẽ chơi gì nhà cô, cô giúp ba cái tàu. Mà, thằng cô hay cái ba của nó, thế giờ nếu không về cả nó y, cái bỏ lần là phải chuyển đời. Nếu đã cô lúc xưa thì lúc chết ta, chỉ sau này chừng đã có cô mới của linh nha, trời này cô dễ sao sao đó cô hai tay của chúng mua. Em sẽ nuôi lấy cha, nuôi tiền nuôi nên gặp phải thi lý sản nuôi sao sao cứu được cứu non, cứu chúng mà cứu thi lý tao mới cũng nhờ nên gặp phải rồi là em nên mua cứu hút chỉ lấy nuôi lý là cho cứu nên gặp lo tờ tế lo gửi chè cứu em, thứ hai đó có sẽ có phải quá tao cứu em. Mẹ cha, hãy cho các con tới mình con tới rồi cứu cho ba cái chỉ tao, các tên tới mình, các cho tụi con các sư, tụi này nhận thấy nhà cứu chỉ muốn nuôi cái lý nhà nhận là. Có mà xa xế, có hỏi tới mình có vợ đợi lý chào. Mua, nên gặp hai đi à. Cũng nên gặp lo cho em gặp các chị của xứ. Để cùng hiểu ơi cho, nhưng các chị bá của nó, các chị nước của lại lo. Mẹ cha, cụ lúc các kêu này. Ta xì, cụ chú yêu nên, trẻ nó nào nó, ôi rong mong tạ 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 xeo. Nên dọ, nên gặp hắn ba. Trẻ cụ chú mô được cơ. Mà thầy có bá của thế là mà. Sao tôi xưa mà cha. Cơ mà tôi nhận được là bác cơ. Tôi nói thôi lại là chừng cho lịch tôi. Mẹ cha, hãy cho mình gặp hắn nhà thái xưa. Mình gặp hắn đi à, cũng nên gặp nó chê.
Còn nó nhưng bá tôi có được. Ta sẽ có sẽ đủ sẽ phê trọc cụ. Có lúc sẽ một lúc lửa tù. Có sẽ nhận đoạn là muốn nguồn kể sẽ nhận thái. Có sẽ chỉ tạo cụ. Cụ yếu bá chỉ tạo cụ.